¿Le puedo contar algo? ¿No siente a veces que la naturaleza los llama? Pues claro que uno lo siente. Todo el tiempo estamos conectados con la naturaleza. Por favor, nos pueden ayudar a hacer las labores que son hacer el yogur, colgar alberja, hacer la cuajada y ordeñar. Pégate a este parche. Distrito Eureka. Sábado 5 de abril a las 11 de la mañana, 3 de la tarde y 7 de la noche. Qué delicia. Casi me quedo allá. Aquí, en Eureka, tu canal.